Хакас тілі ӱгретчізі 2022 марығ пӱӱл республика синінде Ағбандағы 31-ҷі школада ирткен. Анда пис ӱгретчі араласхан. Ол санда Пии аймаандағы Улуғ Нуныптаң, Асхыс аймааның Чоғархы Тӧӧ паза Онхак ааллардаң паза Ағбан городтаң ікі кізі позының узын сынаан. Марығның пастағы кӧрімінде полған на кізее позынаң таныстыр саларға киректелген. Ікінҷізінде, тізең, палаларны хакас тіліне хайди ӱгретчеткені хоостыра мастер-класс пирілген. Асхыс аймаандағы муниципальный чардыхтың чиңісчізі, Чоғархы Тӧӧдегі пасталығ класстар ӱгретчізі Юрий Боргояков позының Хобый родынаңар, ол чирдең сыххан саблығ кізілердеңер уғаа пай материал тимнеп килтір. Тайға чиріндегі ӱгретчі ыраххы аалдағы олғаннарны ибдегі олаңай оңдайларны санны идерге ӱгретче. Ол прай позының хынчатхан, хайди чоохтирға, айғасчатхан ниме, позының санны идерін палғалыстырча пу Костяковтың чооғынаң, хайда анда оолағы саннылығ чӧрче хысхыда, и палаларны идӧк кӧніктірче ол саннылар идерге, кӧзітче мастер-класс. И аның хоостыра ол палаларны хайдағ иргілен парған сӧстердең таныстырча, пу ниме, пысхах сӧс, ам сағам ол туста тоже пілгілебинчелер, я, санны, ол пасхох значениеліг полтыр пар, аннаңар уғаа чапсыстығ. Олған садының воспитательлерін алза, Галина Чаптыкова чалғызаан на араласхан. Ағбандағы «Алтын кӱлӱзекте» іркеҷектернің хайди тоғынчатханын чарытхан. Аның кічіг олғанахтарға прай кӧңні, чӱреен салып істен парчатханын сизінерге чарир полған. Воспитатель кӱн хайди ирт парыбысчатханын даа сизінмин халча. Марығға кізілер хада тоғынчатхан арғыс ӧӧрелеріне паза туған чағыннарына хабазарға ӱнетін кил парғаннар. Уламох ӱгретчі тоғызын пастирға тимненчеткен чииттерге ол уғаа тузалығ полды. Пу марығға іҷеме полыс пирерге килгем. Минің іҷем араласча, аның ады Иптышева Светлана Анатольевна, ол Анхаковтағы школада пасталығ класстар ӱгретчі тоғынча. Пу марығ, мин санапчам, уғаа чахсы, мағаа идӧк тузалығ полар, мин амды тоосчам, минің образование хакас тілінің ӱгретчізі. Мағаа уғаа тузалығ полар пу марығны кӧр поларға. Хакас гимназияның ӱгретчілері пу марығда чыл сай араласчалар. Пӱӱл мында позын сынады Елена Сагатаева. Ол тахпах паза кибелізі пастыра позынаң таныстырған. Чиит ӱгретчінің олғаннарны хакас тіліне ӱгредер наа оңдайлары пӱӱнгі кӱнге уғаа килістіре полысчалар. Мастер-класста кӧзіткем ойын технологиязын, амды наа орыс ойыны, хайда логикада полған, олғаннарға иртірчем ол ойын, телепередача оңдайынҷа. Текстің тоғынғаннар, анаң хоостар, ниме, сценада, презентацияда кӧрінче. Ол хоостарны текстің палғалыстырғаннар, аннаңар ол читательская грамотность хоостары уғаа килістіре ойын, сағынчам. Піди ойын технологияларын удаа тузаланчам уроктарда, аннаңар сағынғам, пу технологияны тилит парчам, аннаңар пеер мастер-классха идӧк ойын технологиязын тимнеем. Елена Сагатаева 2022 чылның чиңісчізі пол парған. Ол амды Россия синіндегі марығда позының узын кӧзідер. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.